Nasiri omon se bara norok tai kuno jagar abar kaham anglak ekdom bador original kaham mokol kaham kerabar torma bu pura kodoma na di amo bakse yang pura phungbadi yang all pura koto busuk kotor nang norok totra jara obo pokhorok jara yang pokhorok jara tong obo taba ojga kajang ngechi tebo koto tong bising hapka tebo yang harongsi na di om busuk torbai phadung phuri pura kodoma oma jodin norok mal naitu naji kun jakpun manglak pura kodom yang om kaisia yang tong om phunung di igu yang phunung di gabak sam om phunung di obo hai nai phune om rok je kodoma naji om bai bo somon tong iko ji sibai somon ikobo osu koto yang on nani busuk koto ekdom kodoma ekdom kodoma jagawa yangot pura thani nor busuk mal nadi je norok size nango om sing nani phane khagla jor tui phane kasu jor tui phane busang jor tup ding ke busang jor tui phane yango size phune ekdom kaham kodoma go jagawa baksa tori tongo baksa ba logjak baksa ba chikon oro hangka do kusu khasine nuknai kesung phuiprong kangka soman baksa ke nungnai te norok din norok rabar kaham kotor size kam ke nang hangke dadi kol khaidi buitelang sin sikang gobangma daily customer phayo ar bagai o je kotor tap tang thangbai kangke omo torbai nai inka omo klui rakte somai nangi thang nai aboni bagai nai je koto omo no sing sablai khayo nai tarpore torok kha a koto no sairi roho nai oba ke rohoro ke tini bag sang chinai jotno hambai।